sobre preparasaun. Hahú husi estrutura, prepara ninia, se ministru asuntu ASEAN sei hato'o sira. Vise Primeiru-Ministru Asuntu Sosiál lidera reuniaun ne'e diretamente husi Primeiru-Ministru, hanesan xefe governu, orientasaun klaru, i ami prepara hela, ne'ebé iha parte tékniku prepara ba Vise Primeiru-Ministru Asuntu Sosiál nia kolega. Se asuntu na'in, ha'u fó diretamente ba ita-boot, esplika liuliu ba ita-nia jadwal ka schedule, hahú husi 26 saida, 27 saida, 28 saida, até i saida mak presiza ita atu preenxe ou prepara. Vise, halo favór. Ministru Asuntu Sosiál, mós ba Sekretáriu Estadu SECOM. Agradese ba ita-boot sira prezensa, atensaun até agora. Ohin ne'e hanesan primeiru enkontru ba ita-nia preparasaun ba sai uma aprovasaun instituisaun governu nian, iha dia 4 de fevereiro, semana que vem. Ida-ne'e hanesan kompromisu nasionál, ita deside ona, depois de tama membru, i agora preparasaun tuir duni orden alfabétika, ke iha 2029, to'o mai Timor-Leste nia tempu atu sai uma-na'in ba ASEAN. Tanba ne'e mak ohin primeiru enkontru ne'e deside ou aprova ita-nia planu asaun, iha 2000, setór sira ne'ebé ke presiza hili nia lideransa másimu sira atu lidera prosesu tuirmai, no mós subkomité sira. Ita-nia prezidente ba demokrasia, ASEAN Chair Prezidénsia, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru basa sai hanesan prezidente ba Konsellu ida-ne'e, no mós Vise-Primeiru-Ministru na'in-rua hanesan vise ba Konsellu Nasionál ida-ne'e. Tanba ne'e, ita mós ohin determina subkomité 14 ne'ebá, ke kobre asuntu sira hanesan ba iha protokolu, ba iha atu deside ita-nia tema, ita-nia konteúdu, ita-nia prioridade, ne'ebé iha kedas por volta de 14 subkomité ke presiza halo servisu agora até fim do ano de 2026. Ita mós halo levantamentu de dadus ba liña de baze ida para hatete oras ne'e ita iha ne'ebé, i até 2026 remata, ita hakarak ba to'o ne'ebé, ba iha infraestruturas nian rasik, ba iha ita-nia komunikasaun, ba presiza atu prepara até ita simu prezidénsia iha 2029. Ne'ebé ita-nia diskusaun maka kobre asuntu sira-ne'e, mas obviamente iha diskusaun balu téknika loos, i ami sira perguntas ruma, bele hato'o mai para depois, ne'e mak Sin. Exelénsia, ami atu husu de'it kona-ba. Tolu de'it. Iha reuniaun ne'e iha rekomendasaun Rekomendasaun, orientasaun husi primeiru preparasaun ne'ebé mak tékniku sira prepara interministeriál, ne'ebé mak durante ne'e koordena husi Ministru Negósiu Estranjeiru i husi Vise-Ministra Negósiu Estranjeiru. Ohin hato'o tiha ona dehan katak liuliu programa saida, preparasaun saida. Ida mós maka infraestrutura, ohin protokolu Estadu, hotu ohin. Ne'e maka, klaru, primeiru rona orientasaun do Primeiru-Ministru nian, ami tuir, agora preparasaun tékniku, i husi ba tékniku sira, i ministru, i semana rua mai, ami sei halo fali enkontru, i fulan-fulan, sei hela enkontru ida-ne'e ba preparasaun até 2026, fim do ano, depois 27 saida, 28. Segundu. Sin, sin, liga ho ita-nia be saida, Timor-Leste atu sai uma-na'in ba iha ASEAN ninian ne'e, karik la sala foin lalais mós ita halo lansamentu ba iha Sentru Konvensaun iha Portu Dili ne'e. Ami atu husu de'it ninia prosesu ne'e agora oinsá ona. Ne'e ohin mós iha ne'ebá hato'o tiha ona ba membru sira, i sei halo lansamentu preparasaun ba infraestrutura ba kolega rua tan hahú. Karik iha ona be, iha ona kompañia ruma ka neen ruma atu halo? Buat sira-ne'e hotu, ne'e husi governu mak hatene, ami sei deside hamutuk, tanba ida-ne'e prioridade ida. Iha ba oin, prosesu ida-ne'e sei ha'u rasik hanesan lidera hela ida-ne'e, sei aprezenta ba Mas karik tinan ida-ne'e? Sei implementa tinan ida-ne'e? Sin, la'ós tinan ida-ne'e, fulan ida tan, implementa hela tan. Sin. Mais ou menus fulan iha Agostu ona sei tan. Oke. Entaun, obrigadu. Please. Boa tarde. Sin. E bom almoço ba todos. Obrigadu. Obrigadu, senhor Papisi. Halo tinan, halo halo.